Witam, panna Sabino. Pogoda, można powiedzieć, niezupełna. Cóż, samotność można sobie wypełnić, można czytać. Ja bardzo lubię poezję. Już ciebie kocham. Świat się zmienia. Zakwita szczelność od tych słów. I tak jak w pierwszych dniach stworzenia przybleka ślubną szatę znów. I... No nie, no to jest cudowne, prawda, pani Saturninie? Panno Sabino, ja nie będę dłużej ukrywał, że właśnie miałem zamiar powiedzieć pani to samo. Sławem, panno Sabino! Sławem, pani Saturninie! Ach, panno Sabino! No, panno Sabinko, ko, pana pupinko Sabinko! No co? Chwilcie. Chodzi mi o to, żeby pan atakował ją z tym. Ach, panno Sabino, przybliżał się coraz bardziej. No, nie śmiałeś. Proszę jeszcze raz, pani Ryno. Sławem, panno Sabino! Sławem, pani Saturninie! Ach, panno Sabino! Ach, panno Sabino! Panno Sabino, no, panno Sabinko, kochana, winko, Sabinko. No co? Ach, i znów od początku, panno Sabino, znów to samo robi. Nie, panu Jaska, proszę bardzo, jeszcze raz. Panie mążonku, już wszystko wiem, już masz pozycję w małżeństwie tym. Niech każdy wie, to zdarza się, nawet w najlepszej familii. Chwileczkę, zaraz, chwileczkę. Chciałem wam pokazać oryginalne pa okresu faundesiego. Może pani będzie skawa. Uważajcie, to jest tak, podbijemy. Raz, dwa, trzy. Oto tak wygląda. Macie więcej miejsca. Proszę bardzo, spróbujcie dalej. Raz, dwa, trzy, tak. Dobrze. O! Raz, dwa, trzy.